Mũndũ wakwa manthe mbesa kwĩtũma, kwĩtũma mũndũ wakwa tũmanthe mang'otole. Nĩkwĩa wona twavika vaa mũndũ wakwa wĩtha nĩkwĩkĩa vitii. Yũtha mũndũ wakwa nĩwĩilye nthĩ amba ũsũanĩa kelĩ. Ĩũlũ wa maisha maku, ndũkasũanĩe ĩũlũ wa maisha ma mũndũ ũngĩ. Nĩkwĩthĩwa ũsu ũngĩ nĩkwĩthĩwa we amũkie kĩvalũanĩ emanthĩa syana, aimanthĩa o maisha make, maybe syana ikoko baadaye. Ndũmanya. Na ningĩ vala watonyeleela wĩanĩ, nĩkwĩaa mũndũ wakwa wĩna mbesa, wĩna mbesa, mbesa syĩ ndaĩa nene mũno. Mbesa syĩ ndaĩa nene, kwoou wesa kwona ũilyĩ mũndũ wakwa na kũvũa ngũĩ na kĩvalũa, ĩsilye kelĩ, ĩsilye kelĩ. Andũ amwe vata na, wĩsĩ nĩsĩte ona by the way andũ, wĩsa kwĩthĩa mũndũ ũsu nde wĩanĩ, na ate wĩanĩ. We, ayatĩĩa mũndũ nake, tasye to mabeshte ala tiũwetaa mũthenyanĩ weyo. Ayatĩĩa mũndũ wake ũkũmwĩta beshte. Na we wĩanĩ. Atambĩĩa ũthi ũmwĩkalya vau we aithũkũma. Atuma na ila ngewa. To wĩsĩ akatwekala mana by the way. Akatwekala mana twĩthaa twĩkwetyu. Ambĩĩa ũthi ũmũtavasya ĩndĩ maũndũ syavĩe na syongũie. Yaani maũndũ maingĩ mũno kabisa. Na nzukũ mbingĩ itũa. By the way, wĩsa kwona mũndũ idle. Akili yake ĩthaa ĩkũnĩte tu mũshene, mũshene, mũshene. Ĩthaa ĩkũnĩte nzukũ, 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 ũkesa kwĩthĩa yu vandũ wakwa vau ko vekalĩka. No ũkie wekala vu ĩndĩ ũkwatĩĩe vu, wĩmwĩa, "Ĩ, nĩwonie ngania, nĩwonie ũndũ vekiwe, sijui nini nini syĩndũ syongo na syaveke." Etha nũkwenda kũavoid syĩndũ sya mũthemba ta ũsu mũndũ wakwa na syĩndũ sya mĩweto na nini, avoid kwĩkala mana. Avoid kwĩkala mana. Na nĩw'aa woo mũno. Ĩla mũndũ wasyaa, "Nye, ndĩtw'ĩka mũndũ wa kĩvalũa. Ndĩtw'ĩka mũndũ wa kĩvalũa." Kĩvalũa no twasye no wonaa aka meũthi kũu maivũĩa andũ ngũa. Syĩndũ mbingĩ. Imagine ũsu nĩ wĩa andũ nenũka mana. Oyu mama vua ena mbesa mbingĩ mũno by the way per day. Ĩtukũ yĩmwe na no akoka akatũmĩa masaa make nesa akavũa kwaku akasyoka akathi akavũa vangĩ na nĩwosa mbesa. Mbona ndakwĩie mbona mbesa itandĩkawa vaa vala wasyosa. Mbesa iandĩkawa vaa ũkasya ũsu avũa ngũa, ũsu nake enzĩte kyoo, ũsu nake ekĩte ata. Mbesa nĩ mbesa. Na bora nĩwakwata mbesa yaku kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, ndiona ve ũthũku kũmĩtũmĩa. Nĩ sawa sawa. Kĩla kĩvo no kwĩkĩa bidii maishanĩ. Na nakwĩa mũndũ wakwa, ethĩwa nũkũavoid mathĩna ma nthĩ ĩno mũno ma mũkyene na kwĩsaa kwĩw'a ũyĩtwa ngũsĩ sya syĩndũ syeekĩkie, mana na kwĩkala mana. Nasya onetha ndwĩ na ũndũ wa kwĩka, labda nũthũkũmie, weew'a akili yanoa, kava ũkalika ũkakomanga ũkathyũmũsya kĩlĩko. Ĩla mũndũ wakwa wetha wĩ idle akili nayo nĩ ndĩthaa yaviva yu ũkũete mũshene, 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 mũshene. Nĩkwatĩ nũkwetye kĩla ngũkwĩa, kĩla kĩvo avoid kĩkalo kya mana nĩ kana wĩthe, maũndũ maku no metha mathi nesa, ti sawa sawa. Karibu sana kĩlungunĩ kya mĩkinyĩle ya ũmanthĩ. Nĩ wa katatũ, Wednesday, mũthenya wa amwaitũ. Twĩ ma appreciate onthe me vala maĩ, aka onthe ala mekĩaa vitii kũĩkĩĩthya kana maisha moo ma syana syoo na mũsee nĩmethĩwa me sawasawa. Na ĩndĩ maũndũ matwĩtha me sawasawa kabisa. Nĩ kuma oyu nginya mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya masaa 3 ma kũthũkũma vaa mĩtambonĩ ya FM nakwa Malikia Kana.